Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken asó Rohingya maa boin baf bái ókkol? Acá gorí onora beggún gom asó buli aré, alhamdulillah, añí gom así. Zin niki zalem ókkol de hoór, e muúntu endilla futu mari de hoór de zalem ókkol, e feruwan ókkol in. Inor babote uggwá bái hísabe onorare kessú hotá buzáibolla sar. Acá gorí añára beggúne hotáre diyan diyére fúniyo. Ar fari de óile báibare beca beci gorí support goríyo. Baade báiballa ar dua goríyo fura Rohingya koume. Allah taala mani samne tunu hotá in hoibolla toufik dibolla buli aré. Toi aiyó beggúne video sai. Toi añára video sai baade onora like comment goittó no foraiyó. Video bare Rohingya koumor hañsé, ar uggwá báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de óile video bare share gorí diba buli aré acá gorí mor. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alem ókkol, moloi ókkol, ustad ókkol, tuáñra zor gorí hoóre, dinottú dine koum miti zar goijjá asé de, dinottú dine koum zoli zar goijjá asé de, hótom ói zar goijjá asé de. Ei video só onora. What education we learnt in school, this Quran is far more superior. So why are you getting hurt about it? What I learnt in school, I am a medical doctor. Are you a medical doctor? Ibá zennaki Doctor Zakir Naik ottún sual fusá goijjé. Onora mone goijjó de ibá ede video mazé hoiyé de, ibá Bormat óiye de, lak lak cúkuriya mor bái, toré át tuli bade dilottú cúkuriya, tui Rohingya buli hoisis no, no degan. Hondilla zalem hon boni giyói, ar koum hondilla niroj boni giyói aijja. Ítalla añí hár maa baforé añí hoi de, mor koum, mor cokal egan sa, mor cokal egan, mui Hollywood or mazé film mari faijjí de, ende saile mui ekkán agó halar cami keno, tora báfiba de kengori film mari faijjí, film or uottí film, ki film or uottí film, more dawot diye de, tui film maitté ai, tore edún tiya dim, edún tiya dim, 20,000 tiya, 30,000 tiya, 50,000 tiya, 1 lak tiya, edún edún tiya di, more film maitté matai de, mui iman ni bisom de mor iman. Kele mui zedi mor maa mori bade, more mor boin ain de, mor bafe more jomat háraye. Tin silla sar mac more jomat zai bade, jomat háraye, mui jomat háitsilam, Kuran foijjilam, Allar kitab ore barik guri bade dakotti, beci, beci Allar loine, beci dake zai bade hotá hoilam. Lailatul Kodor mui tin bar mula, Lailatul Kodor añáttin mani ei dina añí guarantee di hoi faijjum de, 3 bosór mula añí straight añí hoiyat, añár hoiyat añár añí Lailatul Kodor laf faiyí. 3 bosór mazé kella añí, 3 bosór ibá añí, 10 din zeno ki etaka boiye manúic, 10 din gin añí beci suno jago samaili, te añí 100%, 100% 10 din gin bosór hono din foijje, añí laf faiyí. Añár dóromor añí ni beci. Ó mor koum, zor gó hoóre, tuáñra kut fine de itarare, English fonna fo de itarare, añí uggwá maskor, añí computer programmer, computer mazé zodi añí Malaysia mazé 2 nombor iban card banailam, añí 2 nombor ze duggún program bana hoóre 2 nombor e duggún buggún mui gorí dilam. Añí 1 nombor kela gorí no fari, 2 nombor gorí farile añí 1 nombor gorí betor gorí gorí faijjum, kela dec gin mazé mottú opportunity no accíl itallai. Añí America mazé añí motton bes gorí bade, process mazé goromor har ham buggún. Mui onore eddur hoitó saiyum de, kut finor aijja English fonna, English fonna, English fonna, English elom olla onora dor foror. Duniya, duniya, duniya hoiba dor foror. Akerot, akerot holo zaibo goi de onorar. Akerot ma ki juab diba? Onorar fuain aijja ze duggún baf decor mazé onora bodda goror, kolma foror na, iman loiyene sip di lakone onora. Ibá uggwá Rohingya. Junaid buli hoi nam accíl, er haram kori aijja nam diye de John Junaid. Añára to hók nai honikka negative giya hoibolla, zar process freedom boggunollai mohor, nizor koum uggwá zodi endilla iman hárai zargoi de, nizor bái uggwá zodi endilla oinor thalor mazé zolibo de hoi fariba zodi dawot no dite táke nizottú dil fure, ocánti lage. Ei video biyaddop ottú addop cíko, be elom ottú elom cíko, itarattú cíko tora. Tora fuaindore kut fina cíko, aró hodún ma baf asé de kut finte endilla azu lage de torattú. Allar, Allah, mosjidot zaile kut no haram kuri ókkol, kuta fino mosjidot gorile. Torar fuainde torattú cíkka faben, torar fuainde torattú cíke fen. Kut finon golot no. Tora zodi e alif ba ta no zani bade kut finon, kut finot tákile bodda golot. Kele tora already English ore kediyan dor. Tui zodi mane Kuran fori bade, kitab fori bade, tui beggún buzi bade zodi duni mikka diyan dile, alok kúci torar fuainde duni mikka follow goribo. Tui bana zodi English ore kediyan dor tákile, tui duniya hoi hoi akerot forai fele began yalla kec. Egin otte cíkka lo tora, egin hodún Rohingya, ete Rohingya itare mui sini de beci deri or. Facebook or mazé follow accíl. Etere aijja Doctor Zakir Naik otte sual fusa goredde, hodde ki añí uggwá musolman accílam, ma baf musolman accíl, añí dórom ei di félaiyi. Doctor Zakir Naik bála gori dibi, añí medical doctor, Doctor Zakir Naik, muúntu hono gom gom manúic sualor mazé diti faijje de nái. Endilla manúic nái. Ete ki diti faribo né? Mohor no fare, mohor ocánti ókan lage de, aijja uggwá nizor koum, nizor bái, iman beci félar. E Thungkinna, e Nese Luinga, itará tuáñrar dec azad no goríbo. Tuáñra mone no goijjó, itará tuáñrar dec azad goríbo, ita egan. Añí no dhorai itaráre. Añí Amerikar mazé bicí maincé more hoó, hoó de tor uore kedda haram kur ókkol, gom gom maincóre endilla gorí fare, bóut digi añí, tui yó more kedda dhalibo. Dhali de hoó endilla. Dhali de hoó one by one asóm. Dec iginor mazé, medanor mazé asóm. Mor kolmar monti mui honikka no dhoram. Amerikar mazé así de na, egan Allar duniya, Allaye banaiyé de duniya, dec egan Allaye banaiyé de. Mui ziyólor bútore accílam de thaim ot añáre haram hábai no fare. Zan zagi faribo de mui no háiyum. Sisegin mor iman endilla mozbut. Ó musolman báiyain, onora hoikká zodde, hon lassalo zodde, Rohingya egin bukku musolman, Rohingyar bútore Kiristan no accíl, Rohingyar bútore Hindu no accíl. Tuáñra muka dór, aró endilla endilla channel ókkole zalem ókkole video ókkol tule de, zalem ókkol fuainde, tuáñrar fuainde zodi diker, tuáñrar fuainde zodi mosjidor ikká golot de tákile mosjidor ikká golibo tuáñrar fuain, tuáñrar fuainde zodi dikká lassalo nizo ikká zabo de tuáñrar fuain. Tuáñra hare leader manor, hare leader bonor, tiyalla buli insan iman hárai felar. Amerika, Kanada, bad dec, duniya hoi hoi bade, duniya hoi hoi bade, tuáñra zori zor gorí ezonor uore ezonor hásor gorí gorí bade zori zor gorí. Eddin mora foribo yalla kiyó? Eddin mora foribo. Palestinot kom dikká né? Morer de thaim morer de Allahu Akbar, Allah, Allah, Allah buli hoi morer de. Ar tarar iman endilla mozbut. Ar zará kom hore giyé goi, Amerikaye kini lor aráre, Indonesia kini lor aráre, fottí dece dece ará zair. Ar Malaysia bútore don endilla endilla manúic asé de, Kiristanor foira mazai bare, Kiristanottú thiya loibar lai, Kiristanor iman hárai fele. Aró hoó de, aró hoó de dilottí no mani, haram kuri ókkol. Dilottí no manile gorot no tui, tore Kiristane goittó hoddin gorot no, tor iman komzur de tolla. Yalla kiyó eddin mora foribo, hácor bazaror mazé mui Allah juwab di faijjum, mui tuáñrare ucár gorom de egan. Zoliba de zoliba, Allar kilaf zaiba duniyar mazé, Allare no mane de yáttu guná, ar bodda guná nai. Beggún goró guná, guná gan no goijjó, cirik guná no goijjó.